Njoba nje abanye bemane behamba bemane bebuya bexela i-load shedding kwamsele kusana umakoti wethu omtsha akonwabe mntakabawo usamke ogama linguMakhwela cabucula ngoma ithi sana nindibona ndityebile undiphethe kahle udali. Njengoba nimbona ke apha kule video mntakabawo esitya ukutya ngokutya. Abantu abaninzi ke sana bebekade besithi hey lo wife number 5 uzele i-soft life apha kwamseleku ngoba ufunani exhegweni eli-2000. Abanye ke besithi hayi sana wenziwa yindlala. Andazi ke noba bayayazi na i-background yakhe ugirl. Now ke simbonile usamke uMakhwela encokola notata uMseleku izolo esithi yena uready for i-action. Tata uMseleku ke wamxelela uba ke mama uzuyazi uba uzawuzulwela amadabi akho kunye namakhosikazi mna andizingeni. Now ke ngoku into esicurious yiyo ngeyoba ithini into ye-benefits. Yaqonda kaloku abafazi bakhona ii-benefits. Okokuqala banezindlu eMzumbe and then ke yena umacele indlu yakhe seCpark. Phinde sayazi ke ngokuba baneemoto, baneeBenz, baneebhaki, uyaqonda. So ke ngoku utata uMseleku uqhela ukuthi kwisithembu funeka amakhosikazi uwatrete ngofanayo, uwenzele izinto ngokufanayo. Nangona ke ebekhe watshintsha wathi ngoku umntu uzamnika izinto according to the way amphatha ngayo yena, uyaqonda. So andiyazi noba lona nto leyo ke izawuaplya kuye. So if ke ufuna uba utata uMseleku noba amenzele izinto kwafuneka abe nguyebo baba, then yonke into ke iyakwenzeka kakuhle. Then ke kukhona ivideo endiyibone ku-social media wakhe ubaby girl eqhuba ibhaki, and ke kunalaa mbala walaa bhaki uyafana nombala webhaki ezi zamakhosikazi akwamseleku. Andiyazi noba ke mhlawumbi ke sele eyithengelwe loo bhaki naye unayo ibhaki, okanye mhlawumbi wayesaphupha apha naye ezibona ethe kwibhaki esisigxadavu nokwakhe. We are excited to see uba ithini into yakhe. As ke ishow ihamba sizawuye simbona sive noba ii-plans zabo zithini notata uMseleku. Xa ndimjongile ke ubaby girl apha ku-social media wakhe ingathi ayingomntu unyabileyo. Nangoku ndimbonela interaction notata uMseleku, as much as tata uMseleku ke bengathi mntakabawo ungutata indlela ebethetha nayo ngayo, but ingathi naye akanyabanga intombazana. But ke sizawubona uba uzawuba njani xa sekufuneka ngoku ethe interact namakhosikazi bethetha izinto abazithethayo. Uthe utata uMseleku ke umntu wokuqala uzawufuneka introduce kuye nguMacele, and ke ngoku kuzawufuneka ezithethele eziphendulele yonke into, akangomntana ngoku umdala. Sendifuna nombona ke ngoku xa se-interactor noSneh noMpumelelo noMpilo uba bazamthatha kanjani, and ke sive nabo uba baziva kanjani ngoba utata wabo enonkosikazi okwi-age engekho kude kubo. Anyways, khanitsho ke nina ke bethu uba nicinga ntoni ngo-wife number 5 noba into bizawuthini into yee-benefits zakhe. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.